ແລະພະນິບພານສົມບັດ ທີ່ເຮົາໄດ້ບໍລິຈາກແລ້ວນັ້ນ ກໍເປັນສະບຽງ Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇaṃ. Ānubhāvena sabbadhammānubhāvena buddharatanaṃ ānubhāvena asītisahassadhammakkhandhānubhāvena piṭakattayānubhāvena jinasāvakānubhāvena sabbe sabbe te antarāyā sabbe te upaddavā sabbe te dunnimittā sabbe te avamaṅgalā vinassantu. Āyuvaḍḍhako sirivaḍḍhako yasavaḍḍhako balavaḍḍhako vaṇṇavaḍḍhako sukhavaḍḍhako hotu sabbadā. Verā sokā sattu cupaddavā anekā antarāyāpi vinassantu ca tejasā. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā satavassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu te. Bhavatu sabba rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabba rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabba devatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. ນ້ຳຫວານ ນີ້ນ້ອຍ ນ້ຳຫວານ ແຕ່ໝາກເງາະລາວ ເງາະລາວ ແຕ່ວ່າຫັ້ນແຊບ. ມີຫຍັງ ມີຫຍັງ? ຂ້ອຍຫັ້ນໄດ້ນອນກັບແກ້ວແລ້ວກໍມາກິນນີ້ ຫຼາຍເທົ່າໃດ ນ້ຳສະຫຼັດ ຍັງມີແຕ່ນ້ຳຮ້ອນ ກິນຍັງບໍ່ມີຄົນໄປເອົາມາ ຕາຍເລີຍ ລາວຕາຍກ່ອນຜົວຂ້ອຍ ໄປນະ ໄປ 3 ປີແລ້ວເດ້ ວ່າ ບໍ່ຮູ້ຈັກຄົນ ເຮືອນກໍບໍ່ໄດ້ໄປຫຍັງ ແທ້ຄົນວ່າເນາະ ພີ່ນ້ອງ